tikulandireni nsoni pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero ndi la Mulungu pa 8 January 2023, ndipo lero mpingo ukuchita chaka cha Epifania wa Ambuye Yesu. Ndipo mawu athu oyamba kuchokera mu buku la mprofeti Yesaya mutu 60 ndime ya 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Valencia Todi kuchokera ku St. Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Efeso mutu 3 ndime ya 2 kulekeza 3 kenaka 5 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Bongani Nkhata kuchokera ku St. Martin de Porres Parish, mu Diocese ya Dedza. Ndipo uthenga wabwino kuchokera mthenga wabwino mungadalimbera Mateyu woyera mutu 2 ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Niwagaba, a director Alunta Television. Mawu oyamba. Mawu ambuku la neneri Yesaya 60 mutu 1 kulekeza 6. Iwe Yerusalemu dzuka, wala, kuwala kwako kwayamba, ulemerero wa chauta wakuwalira. Dima uzaphimba dziko lapansi, dima wandiweyani uzagwa pa anthu a mitundu ina. Koma iwe chauta adzakuwalira, ulemerero wake udzaoneka pa iwe. Anthu a mitundu ina adzatsata kuwala kwako, konga dzuwa limene likutuluka kumene. Yang'ana pozungulira, uwone zimene zikuchitika. Onse akusonkhana kuti abwere kwa iwe. Ana ako aamuna adzabwera kuchokera kutali. Ana ako aakazi adzatengedwa m'manja ngati ana. Udzaona zimenezi ndipo uzakondwa. Mtima wako uzalumpha ndi chimwemwe. Chuma cha kunyanja chizabwera kwa iwe. Chuma cha mayiko onse chizabwera kwa iwe. Kudzafika mtindiri wa ngamira zing'ono kuchokera ku Midiyani ndi ku Efa. Onse aku Sheba azabwera, adzakhala atatenga golide ndi lubani, ndipo adzatamanda chauta mokweza mawu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mulungu amafuna kupulumutsa anthu a mitundu yonse, osati Ayuda okha. Onse ayitanidwa mwa Yesu Khristu kuti akhale mbumba imodzi ndi kulandira madalitso a Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo woyera kwa Efeso mutu 3 ndime 2 mpaka 3a kuyambiranso 5 mpaka 6. Abale, mudamva kuti mwakukoma mtima kwake Mulungu adatipatsa ntchito yolalika pakati panu za kukoma mtima kwakeko. Adandiwululira chinsinsi chake. Chinsinsi chimenechi anthu a mibado yakale sadachidziwe, koma Mulungu wachiwulula tsopano mwa Mzimu woyera kwa atumwi ake oyera mtima ndiponso kwa aneneri ake. Chinsinsicho ndi chakuti mwa Uthenga Wabwino anthu a mitundu ena ngoyeneranso kulandira madalitso a Mulungu pamodzi ndi Ayuda. Pamodzi ndi Ayuda ali ziwalo za thupi limodzi, ndipo mwa Khristu Yesu amalandira nawo lonjezo la Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
Mawu a mtengo wabwino monga dalembera Mateyu woyera. Mateyu mutu 2 ndime ya 1 kulekeza 12. Yesu adabadwira mudzi wa Betelehemu mdziko la Yudeya pa nthawi imene Herode anali mfumu ya dzikolo. Ndiye kudabwera akatswiri ena anyenyezi ku Yerusalemu kuchokera kuvuma. Iwowo ankafunsa kuti ali kuti mwana amene adabadwa kuti azakhale mfumu ya Ayuda. Ife tidaona nyenyezi yake ikutuluka kuvumaku, motero tabwera kuzampembedza. Mfumu Herode atamva zimenezi adavutika kwambiri, ndipo ndi anthu ena onse mu Yerusalemu nawonso adavutika nazo. Tsono Herodoyo adasonkhanitsa akulu onse, ansembe ndi aphunzitsi onse amalamulo a Mose nafunsa kuti kodi paja adati mpulumutsi wolonjezedwa uja ndi Mulungu azabadwira kuti? Iwo adati mudzi wa Betelehemu ku Yudeya. Pajatu mneneri adalemba kuti iwe Betelehemu wa dziko la Yuda sindiwe wang'ono konse pakati pa akulu olamulira Ayuda, pakuti kwa iwe kuzachokera mtsogoleri pamene azalamulira anthu anga a Israeli. Pamenepo Herode adawayitanira paseli akatswiri anyenyezi aja nawafunsitsa za nthawi yeniyeni imene adayionera nyenyeziyo. Kenaka adawatumiza ku Betelehemu nkwauza kuti pitani kafunseni za mwanayo, mukampeza muzandidziwitse kuti inenso ndizapite nkampembedze. Anthu aja atamva mawu a mfumu adanyamuka. Nyenyezi imene adayiona kuvuma ija idawatsogolera mpaka adafika kukayima pamwamba pamalo amene panali mwanayo. Atayiona nyenyeziyo adasangalala basi. Adalowa mu nyumba naona mwanayo ali ndi Mariya mayi wake, ndipo adagwada nampembedza. Kenaka adamasula chuma chawo nampasa mitulo ya golide, lubani ndi mafuta onunkhira amure. Mulungu adamuchenjeza m'maloto kuti asazerekonso kwa Herode kuja, motero adadzera njira ina pobwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Apa titengepo maphunziro atatu. Paja lero ndi chaka cha Epifania wa Ambuye Yesu mu mpingo ndi la Mulungu pa 8 January. Ndipo pa malemba amene tamva mawu oyamba achiwiri komanso uthenga wabwino ndikutengapo maphunziro atatu leroli. Ndipo phunziro loyamba limene ndikulitengapo ndi ili: when you walk in the light of the Lord you never lack. Ukayenda mkuwala kwa Ambuye sumasowa kanthu. Tikamva mawu oyamba ndi phunziro limene ndikulitengapo: iwe Yerusalemu dzuka, wala kuwala kwako kwayamba, ulemerero wa chauta wakuwalira. Kumbukirani kuti awa ndi anthu amene amayenda ngati osiyidwa, koma kuwala kwa Ambuye kwabwera. Pali zambiri zimene zikubwera, azakhala atatenga golide ndi lubani ndipo azatamanda chauta mokweza mawu. Zonsezi zimene zibwere kwa munthu amene watembenukira kwa chauta. When you walk in the light of the Lord you never lack. Ndikumbukira mawu amene my mentor Archbishop Paul Bachenga ayi Archbishop Opuma waku Barara Uganda, mawu amene ankakondo kwanina ngati wazombya ruhanga nazombyawe. Ukagwira ntchito ya Mulungu, Mulungunso amagwira ntchito yako. Mulungu sangakusiye weka, sangandisiye ndekha. Ndipo ndikayenda nkuwala kwake sindingasowe kanthu. Ndipo ndikamayenda tsiku ndi tsiku ndikumbukire kuti kuyenda nkuwala kwa Ambuye
kumandipatsa zabwino zochuluka. Taganizani, munthu amene amayenda chifupi ndi mulungu, pasowa kanthu pakati pa anthu amene mwakhalapo amamusacha koyamba ndani? Maka ndunthu amene saopa mulungu mwina sapemphera, nthawi zina kupezeka kuti si yeyo. When you walk in the light of the Lord, you never lack. Ndipo mulungu amakukomera mtima, amandikomera mtima ndikamayenda tsiku ndi tsiku, ndipo amatipaka ngati mafuta, koma ndikakhala kutali ndi iyeyo madalitso ake amanditalikira. When you walk in the light of the Lord, you never lack. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo ndi ili: a divisive spirit is never from God. A divisive spirit is never from God. Ndikamva mawu achiwiri ndi phunziro limene ndikulitengapo, mawu amene Paulo akulembera a Efeso, akusindika kuti iyeyo anabwera kulalika uthenga wabwino kwa anthu a mitundu ina. Ndipo Epifania ndi chimene itanthauza kuti mulungu azionesa kwa anthu ena, anthu onse, ndipo Paulo anabwerera kupanga zomwezo. Kumakhala pakati yayi awanda akunja awanda nkati. Uthenga wa Archbishop wathu wa Lilongwe Archdiocese wa Christmas komanso wa New Year anasindika Archbishop George Desmond Tambala nkunena kuti inde pakati pathu tindi alendo ochokera maiko siyanasiyana, choncho tiwalandire bwino. Ine kuonjezera pamenepo mwazifunsa kuti kodi ndani amene anasankha kuti ine ndibadwe ku Malawi, ena abadwe ku Burundi, ena abadwe ku Rwanda, ena abadwe ku palibe. Wina aliyense mwa ife sitinachite kusankha, koma mulungu chinamukomera kuti makolo anga apezeke ku Uganda, ena makolo kuti apezeke kuti ali kuno ku Malawi, koma dziko lapansi ndi lathu tonse ndipo ndi la mulungu. Choncho kumagawanisa anthu chifukwa cha mitundu, ayi awandi Asilamu, iyayi awandi Akatolika, iyayi sibwinoyi. Mulungu ndi watonse. Kodi mulungu akamagwetsa mvula samatigwesera tonse? Choncho a divisive spirit is never from God. Ndiye mikangano imene imakhalapo kumenyana mpingowu ndi winawo, ayi nzachani. Mulungu waonekera tonse ndipo tikale ngati abale. Of course tikuchita zinthu zolondola ndipo zinthu zolungama zosapinja ena. A divisive spirit is never from God. Phunziro lachitatu komanso lomaliza limene ndikulitengapo lero ndi ili: the world has enough space for all of us. There is no need to be envious of the other. Dziko lino lapansi ndi lalikulu, ndi malo okwanira kwa tonse, choncho ndilibire chifukwa choma kanganira ndi wina kapena ndi kumuona ndi chidiso. Ndikamva utenga wabwino ndiphunziro mene ndikulitengapo tikumuona Herode akufunafuna Yesu kuti amuphe. Chifukwa chani? Amva kuti awa akaswira nyenyezi akupita kukampempeza kodi mfumu ili kuti. Angomva mawu oti pakubwera mfumu ina. Mtima wakwera akumufufuza kuti amuphe, ndipo wachita zipongwe wapa anthu ambiri. Chifukwa chani? Envy, jealousy, kusakutisidwaso ndi zimene munthu uli nazo. Koma ndimadziwa bwinobwino kuti anthu tilipo lero mawa palibe. Choncho wina akamabwera ndi talenti yake ndi msapote. Mwana akubwera kuti alowe nawo mu football team ya dziko, iwe kumupinja yayi ameneyi akuoneka kuti afuna ashaine kuti andipotse. Amweni
usanalowe mutimuyi analipo amene amasewera anakupasa mwayi, ndipo udziwa kuti suza sewera mpaka na kalekale. Choncho ndaloleso anthu ena ndi anthu angati amene ma offices timapinjana, wina afuna kupita sukulu, ayuya akapita sukulu ndiye kuti anditengera udindo wanga. Amwene you're now 59, retirement ifika pa 60, ukadakagamira besu ufuna kupanga kumpasa muntu mwayiwina kuti mpatso yake iwonekere. The world has enough space for all of us. There is no need to be envious of the other. Ndantu angati mwina ene pamene tikuyamba chaka chachiwani, ena amene achosedwe zinchito kapena kusisidwa ma ranks awo chifukwa wina wake akumuona ngati threat. Mtima wa Herod si mtima wabwino, ndipo usakali mwaine, usakali mwaine. May God give you the grace, may he give me the grace to live today again better than I lived yesterday. Amen.